сылдьан Бүлүү эбэтигэр биһиктэммитэ, оонньообута, көҥүлүнэн көөччүйбүтэ, иитиллибит эбэтигэр муҥура суох тапталы үөскэппитэ диэн саныыбын. Уонна күн сириттэн араҕыар диэри өйүн-санаатын, билиитин, баар дьоҕурун бүтүннүүтүн ытык эбэтин көмүскүүргэ анаабыта. Петр Николаевич бэйэтин билиитин сайыннарынан элбэхтик дьарыктанара уонна наадалаах билиитин системалаан дьарыктанара биллэрэ. Айылҕа харыстабылыгар, экологияҕа, сир баайыгар сыһыаннаах сокуоннары, литературалары үчүгэйдик билэрэ. Он, считаю, одним из редких людей, кто попадал под высказывание известного писателя, великого гуманиста Антона Павловича Чехова. В человеке все должно быть прекрасно, и лицо, и одежда. Высокий, стройный, статный, моложавый, несмотря на возраст. Личное обаяние, неуемная энергия, дружелюбность, душевная распахнутость, любознательность приворожали людей самых различных возрастов, уровня интеллекта, социального положения. Бүлүү муоратын анныгар тимирдиллибит тайҕа сытыйыыта, алмаас фабрикаларыгар туттуллар сүһүрдэр убаҕастар, алмаас трубкатыттан быһа кутуллар сероводородтаах уу Бүлүү өрүскэ дьайыылары ыллаттараары туруорсара, айдаарсара. Мен ханырбын хака херин баайа бу хака херин баайа буотах, Россия да кини буотах, уоссанан аан дойду Я думаю, что все богатства недр Якутии не могут принадлежать одной Якутии или даже России. Это должно служить будущему. Когда-то закончатся все войны, и государства будут обеспокоены только одним – состоянием окружающей среды. Останется один страх – боязнь экологических катастроф. То поколение, которое придет за нами, мне кажется, должно будет вернуться в природу, чтобы выжить на земле. Баар буола хуос соҕотох бу айылҕа дьонутун куттала баар. Ото дьон барыта бииргэ хомолоһуо диэн.